Hi children, in the previous class we have learned 10th class first chapter real numbers and exercise 1.1 first problem, second problem completed. Now we are going to third problem. What is third problem? Use Euclid's division lemma to show that the square of any positive integer is of the form 3p plus 1. I am writing problem on the board. Use Euclid's division lemma Euclid's division lemma to show that the square of any positive integer square of any positive integer is of the form 3p plus 1. Use Euclid division lemma to show that the square of any positive integer is of the form 3p plus 1. Euclid division lemma యూజ్ చేసుకుని ఏ పాజిటివ్ ఇంటీజర్ అయినా సరే స్క్వేర్ చేస్తే అది 3p plus 1 రూపంలో ఉంటాయని చూపించమంటున్నాం. Let a be any positive integer. Solution: let a be any positive integer. A ఏదైనా పాజిటివ్ ఇంటీజర్ అనుకుందాం. And here b is equal to 3. b is equal to 3. So by Euclid's division lemma we have a is equal to bq plus r as condition 0 less than or equal to r less than b. A is equal to bq plus r, Euclid division lemma, and 0 less than or equal to r less than b. Now a is equal to bq plus r. And b at delta 3. So now a is equal to b means 3q plus r. Then r is equal to condition very important. Here r values అనేవి ఎలా తీసుకోవాలి? 0 less than or equal to r less than b. అంటే 0 కి ఈక్వల్ గా గాని 0 కంటే ఎక్కువగా గాని తీసుకోవాలి. b వాల్యూ కంటే తక్కువ తీసుకోవాలి. అంటే 0 less than or equal to r less than b. r వాల్యూ b కంటే తక్కువ తీసుకోవాలి. 0 కి ఈక్వల్ లేదంటే 0 కి ఎక్కువ తీసుకోవాలి. అంటే b అంటే అంత ఇక్కడ మనకి
బి అంటే 3. సో 3 కంటే తక్కువ అంటే ఏమేమి తీసుకుంటాం? 0 1 2. కండిషన్ వెరీ ఇంపార్టెంట్. 0 less than or equal to r less than b. r less than b. So r is equal to 0 1 2. మళ్ళీ చెప్తున్నాను కండిషన్ 0 less than or equal to r less than b. దీని మీనింగ్ ఏంటి? 0 కంటే 0 కి ఎక్కువగా కానీ 0 కి ఎక్కువగా కానీ తీసుకోవాలి. అలాగే b కి తక్కువగా తీసుకోవాలి. లెస్ దాన్ ఆర్ లెస్ దాన్ బి అన్నాడు కాబట్టి ఆర్ లెస్ దాన్ బి అంటే ఇక్కడ ఆర్ ఇస్ ఈక్వల్ టు 0 1 2 ఓన్లీ. ఎందుకంటే బి ఈజ్ ఈక్వల్ టు 3 తీసుకున్నాం కాబట్టి 3 కంటే స్మాల్ నెంబర్స్ ఇవన్నీ 2 3 కూడా. ఓకే, నౌ కేస్ 1. కేస్ 1 a is equal to 3q plus r. Case 1, first one r is equal to 0 తీసుకుందాం. Case 1, if r is equal to 0, r is equal to 0 తీసుకుంటే a is equal to 3q plus r. a is equal to 3q plus r. r వాల్యూ ఎంత? 0. a is equal to 3q plus 0. a is equal to 3q plus 0 means 3q. Now square of any positive integer అన్నాడు కాబట్టి both sides square చేద్దాం. Square on both sides. Square on both sides. Square on both sides. Square on both sides. A square is equal to 3q whole square. A square is equal to 3q whole square. 3q whole square means 3 3s are square చేస్తే 3 square చేస్తే 9, 3 3s are 9 and q into q square. So 9q square 9q square 9q square ని 3 into 3q square ని రాసుకోవచ్చు కదా. where 3 into 3q square. a square is equal to 3 into p. That means 3p. Where p is equal to 3q square. ఇక్కడ p అనేది ఏంటి? 3q square అన్నమాట. ఏం చేస్తాం మనం? r is equal to 0 తీసుకున్నాం. We are taking r is equal to 0. That means a is equal to 3q plus r. a is equal to 3q plus r means 3q plus 0. a is equal to 3q plus 0 means a is equal to 3q. Squaring on both sides. Squaring on both sides. Squaring on both sides. Squaring on both sides. A square is equal to 3q whole square. 3q whole square means 9q square. 9q square is equal to 3 into 3q square. 3 into 3 9. 3 into 3 9q square. So 3 into 3q square. A square is equal to 3p రూపంలో వచ్చిందన్నమాట. ఇక్కడ p అనేది ఏంటి? 3q square. ఓకే, నెక్స్ట్ వన్ కేస్ 2. if r is equal to 1 తీసుకుందాం. Here we are taking r is equal to 1. r is equal to 1. Now a is equal to 3q plus r. a is equal to 3q plus r means r is equal to తీసుకున్నాం మనం 1. So 3q plus 1. 3q plus 1. 3q plus 1. Now squaring on both sides. Squaring on
both sides. Squaring on both sides. Squaring on both sides. Both sides square చేయండి. Square చేస్తే a square is equal to 3q plus 1 whole square. 3q plus 1 whole square. 3q plus 1 whole square. It is in the form of a plus b whole square. It is in the form of a plus b whole square. A plus b whole square is equal to formula. A plus b whole square formula. A square plus 2ab plus b square. A plus b whole square formula. A square plus b square plus 2ab. So here a is equal to 3q, b is equal to 1. A is equal to 3q, b is equal to 1. Now a square is equal to a plus b whole square is equal to a square plus 2ab plus b square. A square అంటే ఎంత 3q whole square plus 2ab 2 into a means 3q, a means 3q into b into 1, b means 1 plus b square means 1 square, 1 whole square is equal to 3q whole square means 3 3's are 9 and q into q square. So 9q square. 9q square. 9q square plus 2 into 3q into 1. 2 into 3q into 1. That means 2 3's are 6. 2 3's are 6. 6 into q, 6q. 6q into 1, 6q. Plus 6q plus 1 whole square. 1 into 1 into 1 into 1, 1 only. So plus 1 plus 1. See once. Let A be any positive integer and b is equal to 3 by Euclid's division lemma. A is equal to bq plus r. Here condition 0 less than or equal to r less than b. Here A is equal to bq plus r means bq means 3q plus r. Where r is equal to 0, 1, 2. మనం 0 and 1 తీసుకున్నాం. Okay. Next 2 తీసుకుందాం. r is equal to 0. 0 తీసుకుంటే a is equal to 3q plus r. A is equal to 3q plus 0 means a is equal to 3q. Squaring on both sides. 9q square. 9q square is written as 3 into 3q square. That means 3 into p. A square is equal to 3p. Next r is equal to 1 తీసుకున్నాం. r is equal to 1. If r is equal to 1, a is equal to 3q plus r. A is equal to 3q plus r. A is equal to 3q plus 1. R is equal to 1 కాబట్టి 1 ప్లేస్ లో r ప్లేస్ లో 3q plus 1. ఇది a plus b whole square రూపంలో ఉంది కాబట్టి స్క్వేర్ చేస్తే both sides స్క్వేర్ చేస్తే 3q plus 1 whole square. ఇది a plus b whole square రూపంలో ఉంది. It is in the form of a plus b whole square. That means a plus b whole square formula a square plus 2ab plus b square. A square plus 2ab plus b square. Now a square is equal to a square అంటే 3q whole square plus 2ab. 2 a అంటే 3
1. Next b whole square, b square, that means 1 whole square. 3q whole square ante 9q square plus 2 3 is 6, 6 into q, 6q into 1, 6q plus 1 whole square means 1. 9q square plus 6q plus 1. Okay, now center of the board. Next one is 9q square plus 6q plus 1. ఎలా రాసుకోవచ్చు? 3 into 3q square plus 6q. ఆల్రెడీ 3 కామన్ చేసాం ఇక్కడ. 3 కామన్ చేసాం కాబట్టి 3 2s are 6, q q plus 1 plus 1. చూడండి ఇక్కడ 9q square plus 6q plus 1. 9q square plus 6q plus 1. దీన్ని ఈ రెండింటి నుంచి 3 కామన్ చేశాను నేను. 3 కామన్ చేస్తే 3 into 3q square. 3 into 3q square 9q square plus 3 into 2q 6q. 3 into 2q 6q. Okay, plus bracket close plus 1. Now 3p plus 1. 3p plus 1 where p is equal to ఏమవుతుంది? 3q square plus 2q. 3q square plus 2q. Now r is equal to, finally we are taking r is equal to 2. r is equal to 2. r is equal to 2. Now we are taking r is equal to 2. r is equal to 2. Case 3. Case 3. If r is equal to 2. r is equal to 2 అయినప్పుడు కండిషన్ ఏంటి? a is equal to bq plus r. b means 3. a is equal to 3q plus r. a is equal to 3q plus r. Where r is equal to 2. Keep 2 in the r place. a is equal to 3q plus 2. 3q plus 2. a is equal to 3q plus 2. Same again, squaring on both sides. Squaring on both sides. Squaring on both sides. Squaring on both sides. a square is equal to, both sides square చేస్తే a square is equal to 3q plus 2 whole square. 3q plus 2 whole square. It is in the form of a plus b whole square formula. a plus b whole square. a plus b whole square రూపంలో ఉంది. a plus b whole square formula. Yes, already given that a plus b whole square is equal to a square plus 2ab plus b square. a square plus 2ab plus b square. a square is equal to a square. ఇక్కడ a value ఎంత? 3q. Now a square means 3q whole square plus 2 into a value 3q, b value
2 a square plus 2ab 2ab plus b square plus b square, that means 2 whole square, 2 whole square. Now 3q whole square means, 3q whole square means we know that 3q whole square is equal to 9q square, 9q square. 3 into 3, 3 3s are 9, and q into q square, or 3q into 3q whole square, that means 9q square, 9q square plus 2 3s are 6, 2 3s are 6q into 2, 6q into 2, 12q, 2 3s are 6, 6 2s are 12q plus 2 whole square, 2 whole square, 2 whole square means 4, 2 2s are 4. Now here 9q square plus 12q plus 4 వచ్చింది. దీన్ని ఎలా రాద్దాం? మనం 3p plus 1 ఆ రూపంలో మనం చూపించాలి కాబట్టి ఏం చేద్దామంటే 3 వచ్చేలా రాసుకుందాం. అంటే ఇక్కడ ఏం చేద్దాం, 9q square ని 3 into 3q square plus 12q ని 12q ని ఎలా రాద్దాం? 3 into 4q plus 4q plus 4 ని 3 plus 1 కింద రాద్దాం. 3 plus 1 కింద. Okay, now చూడండి, 3 3 3 3 3 3 కామన్గా ఉన్నాయి కదా, 3 కామన్ చేసేయండి. is equal to a square is equal to 3 into 3q square. This is keep in the bracket. Now 3 common చేసేయండి. 3 3 3. Now 3 into 3q square plus ఇక్కడ 3 కామన్ చేసాం కదా ఆల్రెడీ. ఇంకేముంది 4q ప్లస్ ఇక్కడ ఆల్రెడీ 3 కామన్ చేస్తాం, ఇంకేం లేదు కాబట్టి 1 అన్నమాట. 3 into 1 3 plus 1. Understanding? Again I am telling, listen carefully all of you. 9q square is equal to 3 into 3q square. 9q square is equal to 3 into 3q square. 12q, 3 4s are 12. 12q 3 into 4q కింద రాస్తాం. అలాగే 4 ని 3 plus 1 కింద రాస్తాం. 4 ని ఎలా రాస్తాం? 3 plus 1. Now this is keep in the bracket. Now common 3 కామన్ చేస్తే ఇప్పుడు ఏం చేయొచ్చు? 3 into 3q square plus 3 into 4q plus 3 ఆల్రెడీ కామన్ చేసాం కాబట్టి ఇక్కడ ఏముంది? 1 పెట్టుకున్నాం మనం. సో 3 into 1 3 అన్నమాట plus 1 is equal to 3p plus 1 where p is equal to ఎంత? బ్రాకెట్ లో ఉన్నది 3q square plus 4q plus 1. where p is equal to 3q square plus 4q plus 1. Okay, now from 1 to 3 ఈ 3 కేసెస్ నుంచి ఏం చెప్పొచ్చు మనం? ది స్క్వేర్ ఆఫ్ ఎనీ పాజిటివ్ ఇంటీజర్, స్క్వేర్ ఆఫ్ ఎనీ పాజిటివ్ ఇంటీజర్ ఈజ్ ఆఫ్ ది ఫార్మ్ 3p
3p plus 1 అని చెప్పొచ్చా square of any positive integer 3p plus 1 from 1 2 and 3 from 1 to 3 square of any positive integer is of the form square of any positive integer is the positive integer is of the form 3p comma 3p plus 1 important model all of you understand okay from 3 cases నుంచి మనము ఏం చెప్పొచ్చు ఏమైనా పాజిటివ్ ఇంటిజర్ తీసుకుని దాన్ని స్క్వేర్ చేస్తే 3p plus 1 రూపంలో ఉన్నాయని మనం చూపించవచ్చు అన్నమాట ఇంపార్టెంట్ ప్రాబ్లం ఓకే okay once again I am explaining case 3 if r is equal to 2 a is equal to 3q plus r r means 2 keep r value r is equal to 2 పెట్టండి 3q plus 2 squaring on both sides a square is equal to 3q plus 2 whole square that means a square is equal to 3q plus 2 whole square it is in the form of a plus b whole square a plus b whole square is equal to a square plus 2ab plus b square a square plus 2ab plus b square that means a square is equal to 3q whole square here a is equal to 3q b is equal to 2 a is equal to 3q b is equal to 2 now 3q whole square means 9q square 3q into 3q 3 3s are 9 q into q square 9q square and 2ab 2a value 3q into b value 2 plus 2 square b square means 2 whole square okay 2 whole square means 2 2s are 4 2 into 2 next 2 into 3q into 2 2 3s are 6q 6 into q 6q into 2 6 2s are 12q and plus 4 now here 9q square ni 3 into 3q square కింద రాసుకున్నాం అలాగే 12q ని 3 into 4q కింద రాసుకున్నాం ప్లస్ 4 3 plus 1 కింద రాసుకున్నాం ఎందుకు రాసుకున్నాం అలా మనం 3p plus 1 రూపంలో ఉంటాయని చూపించమన్నాడు కాబట్టి 3 కామన్ చేసుకోవడానికి ఇలా రాసుకున్నాం అన్నమాట నౌ హియర్ కామన్ 3 కామన్ చేస్తే 3 into 3q square plus 4q plus 3 into 1 3 so plus 1 now 3p plus 1 where p is equal to 3q square plus 4q plus 1 from 1 to 3 from 1 2 and 3 cases by Euclid division lemma the square of any positive integer the square of any positive integer is of the form 3p or 3p plus 1 all of you understand I hope all of you understood okay thank you in minutes